Assalamualaikum guys, sekarang kita akan makan ini mie yang Korea itu ya. Wow, tungguin ya, panas. Mantap. Tunggu ya. Guys, dan sekarang kan malam takbir, jadi ada dula guys. Sambil ini kita wow. Dan sekarang kita mau makan ini. Wow, tapi panas banget guys. Masuknya keluar guys. Makannya coba ya. Kita sekarang kapan kira-kira kita nungguin sampai ini panasnya ya guys ya. Dan kita tunggu dulu ya. Kita makan ya. Sangat panas. Korek jatuh.
20. Hah? Boleh, boleh. Guys, kita ambil dulu ya cabenya. Ya pedas. Tuh. Di piring yang mangkuk di dekat gelas ada cabenya warna hijau. Di piring yang mangkuk. Udah guys, bye bye. Assalamualaikum.